Soyez toutes et tous les bienvenus sur Entre là, le podcast qui tisse des liens pour grandir, s'épanouir et se réjouir. Si les ressources terrestres sont limitées, il existe cependant des espaces sans limite. Une immensité à portée de cœur et de main. L'infinie richesse est dans nos liens. C'est cette richesse-là, cette immensité-là que j'ai envie de révéler et de partager avec vous. Sur le podcast Entre là, ce n'est pas la première fois que nous évoquons nos liens avec le vivant, avec d'autres êtres humains dans d'autres cultures, d'autres temps, d'autres géographies, avec des non-humains, animaux ou végétaux. Tout ça pour retrouver ce qui nous relie et nous met en joie quand nous ressentons cette connexion. Nous avons abordé avec Anna Evans, dans le 5e épisode du podcast Entre là, la communication que nous pouvons vivre avec des animaux proches de nous. Par ailleurs, nous avons aussi exploré avec Dalibor Milovanovic la domination adulte sur les enfants. C'était les épisodes 43 et 44. Avec Deva Bronsi, nous avons parlé de Kyriarchie dans l'épisode 31, qui décrit notre système social construit autour de la domination, de l'oppression et de la soumission. Dans cet épisode, je vous propose de voir comment, concrètement, nous pouvons passer de la domination à la coopération. Comment nous pouvons passer concrètement du contrôle rigide à la joie, en développant une forme d'écoute active et d'observation curieuse des animaux qui nous entourent. Anna Evans, vétérinaire et créatrice de la communication intuitive, nous parle aujourd'hui de la coévolution avec les animaux. Celle que nous vivons depuis des millénaires, celle que certains d'entre nous commencent à vivre aujourd'hui. Elle constitue un retournement dans nos relations. Elle consiste à cesser la domination pour tenter autre chose en utilisant nos ressources créatives. Francine Goffo, qui a été jusqu'à très récemment manager dans une organisation internationale, a écrit « Moi, Toronto, une rencontre qui a changé nos deux vies » et « Toronto, mon ami, mon mentor, mon cheval ». Elle partage avec nous l'expérience riche qu'elle vit avec son cheval et comment ce changement de regard et de comportement a également changé ses relations professionnelles en lui donnant les clés d'un leadership véritablement authentique. Reconnexion à la nature, au vivant, leadership authentique sont des notions qu'on entend beaucoup et qui ne sont pas toujours faciles à décrire et du coup pas si faciles à imiter. J'espère que cet épisode vous permettra de bien appréhender le processus pour que vous puissiez initier à votre tour ce que vous souhaitez et le vivre pleinement. Chère auditrice, chers auditeurs, cet épisode et ce podcast sont pour toi. Bonne écoute, entre là! Bonjour Anna, bonjour Francine. Bonjour à toutes. Bonjour Gaëlle, bonjour Anna. Je suis ravie d'être avec vous aujourd'hui pour qu'on parle de coévolution avec nos animaux. Alors on a déjà fait un épisode avec Anna Evans autour du lien avec les animaux, avec les vivants non humains et puis de la communication, de la connexion avec eux. Aujourd'hui on va parler un peu plus précisément de coévolution. Donc ceux qui nous écoutent, vous entendrez sans doute un peu la pluie parce qu'il y a un gros orage là en ce moment. Et on va voir comment est-ce que ça se passe avec nos animaux, comment est-ce qu'on évolue avec nos animaux depuis, pas seulement maintenant, mais aussi depuis des millénaires. Est-ce que juste avant qu'on démarre dans ce passé et ce présent commun, vous voulez rapidement vous présenter l'une et l'autre pour qu'on fasse tous connaissance? Alors, je commence. Donc, je suis Anna Evans, je suis vétérinaire et j'enseigne depuis environ une 30aine d'années la communication intuitive avec les animaux, qui est une manière de transmettre la capacité d'être en lien de conscience avec un animal, donc une autre forme de vie. C'est synthétique, mais je pense que ça suffit pour l'instant. À toi, Francine. Bonjour Gaëlle, bonjour Anna. Moi, je suis Francine Goffo. Je suis géographe de formation. J'ai fait une carrière dans les institutions européennes, mais ce qui m'amène ici, c'est l'expérience très particulière que j'ai eue et que j'ai développée avec mon cheval et dont je vais vous parler
ici. J'ai également suivi pas mal de formations avec Anna Evans en communication intuitive. On va commencer par le passé, notre passé commun avec les animaux. On sait tous que nous ne serions pas ce que nous sommes en tant qu'humains sans les animaux qui nous ont accompagnés, notamment, mais pas que, les loups et les chevaux. Alors, est-ce que tu peux nous raconter un peu cette coévolution, Anna, s'il te plaît? Oui, bah, bien sûr. Alors avec, la coévolution, c'est quelque chose qui paraît un petit peu étrange comme ça, mais qui, comme tu viens de le dire, fait vraiment partie, de notre histoire, de l'histoire de l'humanité en tout cas, et peut-être aussi de celle des espèces si on considère que les animaux ont une histoire évolutive. Et donc, on sait, hein, chez les anciens Grecs, par exemple, que l'entraide existait entre les dauphins et puis les pêcheurs en Méditerranée, ou même des naufragés qui ont été sauvés par des dauphins. Ça s'est reproduit maintes fois, y compris dans l'époque actuelle. Et donc, la coévolution, ça fait référence à l'évolution des espèces et puis à cette notion d'entraide, de gratuité dans la relation qu'il peut y avoir entre deux espèces. Donc, en commençant avec l'idée de l'évolution des espèces, c'est Darwin qui a parlé de cette adaptation des espèces à leur milieu. Et donc, selon lui, c'est une adaptation liée au hasard avec une notion de compétitivité à la clé, c'est-à-dire c'est le plus fort qui gagne par rapport à d'autres qui sont moins adaptés. En fait, aujourd'hui, on revient un petit peu sur cette idée de compétitivité comme étant le moteur de l'évolution, et on pourrait plutôt parler au contraire d'adaptation comme étant la clé de la survie d'une espèce sur la Terre. Et évidemment, dans l'adaptation, il y a la notion de créativité, il y a la notion aussi d'imitation et la notion d'entraide. Et donc, la coévolution, c'est le fait que les espèces peuvent s'aider entre elles pour continuer à vivre sur la Terre et peut-être vivre mieux qu'elles ne le faisaient sans cette entraide. On a coévolué avec les animaux. Tu nous disais, hein, il y en a énormément d'espèces sur la Terre. Il y en a une trentaine qui ont été domestiquées, avec laquelle il y a eu une coévolution. Tu nous as parlé là un petit peu des dauphins. Est-ce que tu veux nous parler aussi de cette relation particulière qu'on a avec certains animaux, notamment avec les loups, les chiens, les chevaux? Qu'est-ce qui s'est passé avec ces animaux-là? Et puis après, la question qui vient un peu naturellement, c'est pourquoi ces animaux-là, pas d'autres? Oui, mais pourquoi ces animaux-là, pas d'autres, et pourquoi seulement 30 espèces environ dans l'immense diversité des espèces animales? Eh bien, parce que pour coévoluer, c'est un petit peu comme un couple, il faut beaucoup de temps pour qu'on arrive à s'entendre et à trouver les bénéfices d'être ensemble. Donc, on commence par s'attirer, par se dire, ah oui, il y a des choses qui pourraient se passer mieux si on était ensemble. Et puis après, il y a des combats, il y a des incompréhensions, il y a des mises au point, enfin, etc. Et donc, tout ça, ça prend énormément de temps au niveau de deux individus, et ça prend encore plus de temps au niveau de deux espèces. Donc, en fait, on pourrait se dire qu'il y a eu au départ des rapprochements parce qu'il y avait un bénéfice commun. Donc, au niveau de l'homme des cavernes, à l'époque de l'homme des cavernes, eh bien, il était évidemment intéressant pour le loup d'aller manger les restes des reliefs de repas des humains. Pour le chat, c'est devenu intéressant de se rapprocher des humains, donc les félins de l'époque, parce que quand les humains ont commencé à faire l'agriculture, il y avait des greniers à grains qui évidemment attiraient les souris, et c'était des proies faciles pour les félins. Mais il y a d'autres espèces pour lesquelles on se demande finalement quel est le bénéfice réel. Par exemple, pour le cheval, qui est un animal qui est un nomade par définition, eh bien, qu'est-ce qu'il a gagné à être domestiqué? C'est un peu mystérieux. Mais en tout cas, puisqu'il a perdu sa capacité à être nomade, à être libre, bien souvent à vivre dans des hordes avec des congénères. Donc là aussi, on peut se poser la question. Avec le buffle, c'est pareil, quel était le bénéfice? Donc il y a quand même un mystère dans cette notion de coévolution avec les poules, hein, les oiseaux domestiques. Quel est le bénéfice pour eux? Bon, peut-être la sécurité, mais est-ce que le jeu en vaut la chandelle? Enfin, c'est une grande question philosophique. Et en fait, le foisonnement de la vie nous dépasse. Il y a des bénéfices à se côtoyer qu'on connaît encore certainement pas scientifiquement.
Et il y a certainement des choses qui sont présentes dans la mythologie qui pourraient expliquer, ce mystère de la coévolution. Puisque quand on vit, dans le même biotope, dans le même espace qu'une autre espèce, ben, on peut très bien l'ignorer, passer à côté et ne pas interagir. Donc il y a vraiment quelque chose là qui est tout à fait particulier. Aujourd'hui, ce qu'on voit aussi, et ce dont on a souvent conscience quand on est enfant, qu'on oublie parfois après, c'est qu'en fait, les animaux nous rendent des services immenses. Ils donnent à beaucoup d'enfants de l'affection qu'ils n'ont pas de la part des humains. Ils donnent à tous de la nourriture, de la protection. On a aussi des vêtements très longtemps qui ont été faits avec des animaux. Alors, ils nous apportent énormément. Et effectivement, on a l'impression qu'on les met en esclavage et finalement qu'ils n'en tirent peut-être pas grand-chose. Mais en tout cas, ils ont un impact assez fort sur nous dont il est intéressant de prendre conscience si on veut pouvoir interagir différemment avec eux. Comment tu vois ces rôles qu'ont les animaux, qu'ont eu les animaux pour les humains et puis qu'ils ont encore aujourd'hui, Anna? Il y a eu des rôles très, très importants historiquement. Hein. La conquête de l'espace s'est faite grâce au cheval, hein, c'est bien connu. Tu peux nous parler de ça? Parce qu'en fait, c'est peut-être connu certaines personnes et pas du tout d'autres, juste rapidement. Oui, eh bien, en fait, si les Espagnols n'avaient pas amené les chevaux en Amérique du Nord quand ils sont arrivés avec leurs vaisseaux pour conquérir ces territoires, eh bien, on peut imaginer qu'ils auraient eu beaucoup plus de mal à se déplacer rapidement. Les guerriers ont utilisé beaucoup le cheval aussi. Donc, en fait, on est dans une accélération de l'accès à l'espace grâce à la relation avec le cheval. Pour les bovidés, ben, on a un énorme usage de la force de travail, de la force physique du buffle, du bovin, par exemple pour la culture du riz, qui est quand même la céréale qui alimente la plus grande majorité de l'humanité encore aujourd'hui. Il y a encore de nombreux pays dans lesquels cette culture n'est pas mécanisée et se fait par la force de travail de ces animaux. Ces deux exemples-là nous montrent combien l'être humain a pu faire des bonds de géant dans son évolution d'espèce, en se déplaçant plus vite, en allant conquérir des espaces qui étaient parfois fertiles, etc., qui étaient très intéressants, accéder à des ressources qu'ils n'auraient pas eues. Les Espagnols sont devenus riches à leur époque grâce à l'or des Amériques. Et puis, il y a aussi la nourriture qui a permis de développer la population humaine. Donc ça, ce sont des choses très importantes pour l'évolution de notre espèce. Maintenant, aujourd'hui, on pourrait dire que l'espace a été conquis, en tout cas l'espace terrestre, et puis que les machines sont quand même, dans un certain nombre de cas, capables de remplacer les animaux à condition qu'il y ait du pétrole. Enfin, tout ça, c'est encore assez fragile. Mais aujourd'hui, on pourrait dire que dans nos pays civilisés, le besoin principal que remplit l'animal, en dehors de la nourriture, c'est, pour ceux qui mangent encore de la viande, c'est le besoin émotionnel. Il y a une relation, il y a un remplacement des manques émotionnels, surtout pour les enfants, par exemple, dont les parents travaillent, qui sont peu disponibles, etc. Dans la vie moderne, les animaux sont là pour nous et ça, c'est très, très important. Et donc, eux, tu disais finalement, ils n'y gagnent pas forcément grand-chose. Et puis, les chevaux, ils ont peut-être été démestiqués de force. Oui, alors c'est clair, hein, on ne sait pas très bien comment les premiers chevaux ont été domestiqués. Dans la mythologie, c'est Athéna qui a donné un mors au premier cavalier qui s'est risqué sur le dos d'un cheval. Bon, on ne sait pas très bien quel était le but d'Athéna. Est-ce que c'était pour faciliter la conquête guerrière justement de ce premier cavalier? C'est assez compliqué. Il y avait un but qui nous dépasse certainement, mais effectivement, pour la plupart des animaux, eh bien le prix de la domestication est très élevé puisqu'on on s'autorise à les maltraiter quand même, à les mettre à mort d'une façon qui n'est pas forcément conforme à leurs habitudes naturelles. Et puis, il y a aussi évidemment le fait qu'on ne leur permette pas de vivre dans les circonstances qui sont normales dans leur espèce. Par exemple, les chevaux sont des animaux sociaux. Combien de chevaux vivent sans avoir de contact avec d'autres chevaux? Donc, il faut vraiment bien réfléchir à ce qu'on fait quand on prend un animal domestique. Est-ce qu'on lui apporte ce dont il a besoin en tant qu'espèce, puisqu'il ne va pas devenir un être humain, il va développer des nouvelles choses, des nouvelles relations, il va découvrir des choses qu'il ne connaissait pas,
qui peuvent être très intéressantes pour lui et l'enrichir dans sa conscience, mais il ne va pas forcément être plus heureux. רכישת רוח ים מנשבת מאי שם וכביסה מתנפנפת לצילי החומה بين الأرض والسماء ناس كتير بعيشوا سوا ما تخافوا تحلموا بالسلام والأمان متى يمسوا خمات بخار ושבתי מגלותי יפתחו שעריי אל הטוב האמיתי Malgré ces sacrifices ou malgré ces pertes des animaux domestiques, eh bien, il y en a beaucoup qui continuent à servir nos intérêts et à rester, je dirais, dans le cadre strict de la domestication. Alors, est-ce que c'est un manque de conscience? Est-ce que c'est une habitude de la servitude? Est-ce que c'est l'incapacité de s'en sortir? Ou bien est-ce qu'il y a chez eux un service collectif, un intérêt supérieur qui serait d'aider l'humain à se développer, non pas matériellement, mais à développer sa conscience? On n'est pas tous, on sait bien qu'on n'est pas dans la matière on n'est pas dans la vie pour vivre une expérience purement matérielle, mais aussi pour développer notre conscience, la matérialité étant un moyen et pas un but. Donc, si on accepte l'idée de ce but commun, eh bien, est-ce qu'il ne serait pas préférable d'avancer dans l'entraide avec le meilleur de ce que chaque groupe peut proposer? Et c'est là où on a besoin de changer un petit peu notre regard, puisque éduquer l'animal, élever un animal n'est pas forcément l'asservir, mais ça peut être aussi l'éduquer et en plus, en allant un petit peu plus loin, nous éduquer dans la relation que nous avons avec eux. Et ça nous amène vraiment à la suite, qui était aussi le but de cette conversation avec vous. On voit que ces animaux sont avec nous depuis des millénaires, payent un prix relativement fort, voire très très fort à cette cohabitation, à cette coévolution, que très souvent nos rapports avec eux sont des rapports de domination, et globalement, comme on l'a vu dans d'autres épisodes, nos rapports avec les enfants et avec les autres, beaucoup des rapports de domination malheureusement. Alors, l'idée aussi de cet épisode ensemble, c'est de pouvoir se dire, mais comment est-ce qu'on sort de ça? Et puis, comment est-ce qu'on peut vivre autre chose avec nos animaux et avec les animaux qui nous entourent? Et puis, qu'est-ce qu'on pourrait y gagner? Parce qu'il y a peut-être une autre forme de coévolution qu'on commence tout juste à voir aujourd'hui et qui pourrait être extrêmement riche, précieuse et nous apporter aussi beaucoup, tout en leur apportant à eux. Alors, c'est vers là que j'ai envie d'aller avec vous maintenant. Et c'est peut-être le moment que tu puisses prendre la parole, Francine, en nous racontant ce que tu as fait avec ton cheval, qu'est-ce qui s'est passé, c'est quoi cette aventure qui s'est produite avec lui et qui a changé sa vie, mais qui a changé ta vie aussi. Mais en fait, vraiment, la rencontre avec mon cheval a changé ma vie et a changé la sienne aussi d'ailleurs. J'ai
j'ai découvert l'équitation très tard. Je ne suis pas ce qu'on appelle une femme de cheval qui a toujours vécu avec des chevaux. En fait, j'avais 45 ans quand j'ai commencé l'équitation. Et j'ai bien sûr suivi des cours, mais j'ai aussi beaucoup lu. Et le livre, Le Tao du cheval de Linda Kohanov, a été vraiment déterminant parce qu'il m'a conduit à suivre une formation d'équi-coaching avec une formatrice certifiée de sa méthode. J'ai appris en fait là à être avec un cheval en liberté, à être à côté de lui, à le convaincre à faire ce que je souhaitais, mais sans le forcer, sans domination, à établir une relation harmonieuse avec lui. Et c'est en fait ça qui m'a décidé d'adopter un cheval. Mon choix s'est porté sur un petit cheval de manège qui, très probablement, a été maltraité avant son arrivée à l'endroit où je prenais mes leçons d'équitation. Ce petit cheval avait littéralement peur de tout. Il avait perdu toute confiance en lui. Et bon, j'ai décidé de l'aider à retrouver sa confiance en lui en utilisant ce que j'avais appris à ma formation. Mais pour cela, il fallait que je comprenne pourquoi il était comme ça. Qu'est-ce qui lui faisait peur et comment le rassurer? Cela m'a demandé de l'observer, mais aussi de me mettre à sa place. C'est ce qui m'a permis de créer une relation de confiance mutuelle entre nous, qui s'est bâtie progressivement, de manière non linéaire, mais qui est très très profonde et qui existe toujours. Me mettre à sa place, c'est devenu tellement naturel pour moi que dans mon premier livre, c'est mon cheval qui parle et qui raconte notre histoire. J'ai en fait compris que sa perspective était différente. J'ai compris aussi qu'il était tout à fait possible de le rassurer, de lui expliquer, mais aussi d'apprendre de lui. Il pouvait y avoir en fait un réel échange entre nous. Et moi, d'une certaine façon, je l'ai aidé à surmonter sa peur des voitures, des cyclistes, des randonneurs de marche nordique avec leurs bâtons, de certains bruits. Lui, il m'a aidé à surmonter ma peur au galop, en m'amenant tout doucement à me détendre sur son dos, en lui faisant confiance et en me laissant porter par lui. Mais au cours du temps, j'ai en fait réalisé qu'il m'apprenait bien plus de choses que de galoper avec lui. Il m'aidait à acquérir des compétences très utiles dans ma relation avec lui, mais aussi dans ma vie quotidienne et même dans ma vie professionnelle. Par exemple, être dans le moment présent, me connecter à moi-même, établir une relation de confiance durable, fixer des limites, expérimenter le leadership authentique, lâcher prise, accepter l'idée que tout ne peut pas être tout le temps contrôlé. Et je dirais que c'est par son écoute, son effet miroir, sa patience, sa bienveillance surtout, qu'il m'a accompagnée et m'accompagne toujours dans mon apprentissage. Et je trouve qu'il m'a fait et qu'il me fait toujours un cadeau merveilleux. Qu'est-ce qui a fait quand tu as eu envie d'être dans cette forme d'observation? Parce qu'en fait, ça demande un travail particulier. Enfin, je veux dire que tu aurais pu prendre un cheval et puis lui dire, bon, on va le pousser un peu plus vite parce qu'il a peur de tout. Enfin, tu aurais pu gérer ça autrement. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui a fait que tu l'as pris de cette manière-là? Si j'ai bien compris, avec douceur, en prenant le temps, en observant beaucoup ses réactions, en étant très à l'écoute. Et du coup, j'ai compris aussi que plus tu étais à l'écoute, plus cette écoute se développait et plus c'était fin et plus la relation s'amplifiait. En fait, c'est un animal qui était peureux. Donc, si j'y allais par la force, si je l'obligeais à faire des choses, probablement je serais arrivée strictement à rien. J'aurais simplement renforcé sa peur. Dans cette formation, en fait, j'avais appris à être dans un contact où on est libre avec le cheval et où on essaye de le convaincre de faire des choses sans le forcer. Et donc, suite à cette formation, je me suis dit, ça devrait être possible avec un animal qui a peur, parce que l'idée, c'est pas de le forcer, justement, c'est d'essayer de le convaincre. Sauf qu'ici, il y avait une étape en plus. Cette étape en plus, c'est que, en fait, comme il avait peur, il fallait d'abord comprendre ses peurs. Essayer de comprendre, par exemple, on se promenait sur un chemin, et puis tout d'un coup, il s'arrêtait, il avait l'air complètement terrifié, il voulait plus avancer. Bah oui, d'accord, mais pourquoi? Tant que je ne comprenais pas le pourquoi, je ne pouvais pas progresser avec lui. Et c'est comme ça que je me suis mis à observer l'environnement, mais aussi à me mettre à sa place. Parce que ce qui fait peur à un cheval ne fait pas spécialement peur à un humain. Je me souviens, par exemple, un jour
que nous étions sortis juste du manège et à côté, il y avait une maison de repos et c'était le jour des poubelles. Alors, il y avait un amoncellement immense de poubelles qui devait sentir très mauvais, encore plus pour lui que pour moi, parce qu'il a évidemment un odorat bien plus développé que le mien. Et il s'est littéralement figé parce qu'il y avait du vent, le plastique faisait du bruit, enfin, c'était très bizarre. Et je lui ai dit, écoute, ce sont des poubelles. Et regarde, si je touche, il ne se passe rien. Ça fait un peu de bruit, c'est tout. Eh bien, depuis ce jour-là, même quand on sortait le jour des poubelles, il avait compris, passait à côté sans problème. Donc, comprendre ses peurs me permettait de progresser avec lui et de lui apprendre des choses et de aussi créer cette confiance. Parce qu'effectivement, une fois qu'il a compris que quand je lui demandais de faire quelque chose ou quand j'essayais de lui faire quelque chose, il n'y avait pas de danger, que j'étais là, je le protégeais, que si je lui demandais de faire quelque chose, c'est justement parce qu'il n'y avait pas de danger et il était en sécurité, il a tout doucement regagné confiance en lui-même aussi. Et toi, qu'est-ce que ça a changé dans ta vie à toi, en fait? Ça a changé ta relation avec ton cheval, mais si j'ai bien compris, ça n'a pas changé que là. Je pense que oui, ça a changé bien sûr la relation avec mon cheval. Ça a aussi changé ma relation avec les humains en général. Dans mon métier, dans mon boulot, j'étais manager, donc je gérais des équipes. Eh bien, j'ai aussi adopté la même approche. Je me suis rendu compte que parfois, il y avait des malentendus dans des équipes. Et ces malentendus, c'était lié au fait que probablement, on n'avait pas très bien compris ce que l'autre soit essayait de dire ou ne voulait pas dire, mais il y avait quelque chose qui se passait. Et que donc, en observant et en étant à l'écoute active des autres, on pouvait apprendre beaucoup plus et on pouvait souvent débloquer un ensemble de situations. Et donc, cet apprentissage de l'écoute active, d'essayer aussi de se mettre à la place de l'autre. Se mettre à la place de l'autre, c'est pas spécialement accepter ce qu'il fait ou ce qu'elle fait. C'est pas faire la même chose, mais c'est simplement comprendre que quelqu'un peut avoir un point de vue différent et donc adopter une attitude plus ouverte. Et ça m'a beaucoup aidée dans ma relation au travail. Ça m'a aussi appris ce qu'on appelle le leadership authentique. C'est avec un animal, on doit être soi-même, on doit être vrai. Si on est en décalage avec soi-même, l'animal estime qu'on représente un danger puisqu'on ne sait même pas qui on est, nous-mêmes. Mais finalement, dans la vie de tous les jours, avec les autres humains, les collègues, les amis et autres, c'est un peu la même chose. Quand on est sincère, c'est une autre forme de relation qu'on crée. Donc c'est un peu tout cet ensemble de choses qui m'ont fait évoluer aussi dans ma vie privée et professionnelle. C'est intéressant d'en avoir conscience parce qu'effectivement, il y a quelque chose, quand tu as commencé à en parler, en fait, tu me faisais penser au travail que font les éducateurs de jeunes enfants, qui sont en fait beaucoup dans l'observation puisque les enfants ne parlent pas. On a tendance à être sinon obnubilés soit par l'image projetée, soit par la parole, soit par les mots qui sont prononcés. Et en fait, dans le non-verbal, il y a énormément d'éléments. Et les éducateurs de jeunes enfants apprennent vraiment à faire ça. Et, enfin, je n'avais pas fait le travail que tu fais avec les chevaux, mais je l'avais vécu avec des jeunes enfants en les observant beaucoup, comme font les éducateurs de jeunes enfants. Et déjà là, j'avais repéré plein de choses. Et c'est vrai que, juste pour amplifier ce que tu dis, ça change effectivement la pratique parce qu'on devient beaucoup plus attentif au non-verbal, on devient beaucoup plus attentif à la cohérence, aux liens, à tout ce qui se passe autour dans l'environnement, au fait que l'autre, qu'il soit enfant, bébé ou animal, il va avoir une perspective qui n'est pas du tout la nôtre, parce qu'il voit peut-être beaucoup plus bas, beaucoup plus haut, différemment, qu'il a des peurs, des contraintes, des besoins qui sont différents. Et je crois que ça nous ouvre beaucoup au fait de pouvoir voir, d'abord accepter, et puis s'ouvrir au fait que les autres autour de nous, ils ont beau être des humains, ils voient aussi le monde très différemment de nous. Ils peuvent avoir des traumatismes ou des peurs qu'on n'a pas du tout et qu'on n'imaginerait pas. Mais parce qu'on s'est ouvert à cette perspective, on peut l'entrevoir et puis on peut être avec eux là, sans devenir eux-mêmes, sans être en sympathie totale, mais juste s'ouvrir au fait que ça existe, en tenir compte, et puis éventuellement traverser ça ensemble, ou en tout cas juste en tenir compte pour arranger la relation d'une manière qui convienne à tout le monde et qui ne soit pas en domination, parce que je crois que quand on n'a pas cet outillage-là, quand on ne sait pas faire ce genre de choses, la seule arme qui nous reste, c'est la domination. C'est essayer de forcer, quoi, tu vois.
Alors que finalement, là, ce que ton expérience, elle montre, c'est qu'il y a d'autres manières de faire et qui sont tout aussi efficaces et très durables. Parce que la force et la domination, faut mettre sans arrêt de l'énergie. Déjà, c'est assez moche, c'est pas forcément ce qu'on a envie de vivre. Mais en plus, ça demande une énergie phénoménale tout le temps pour être tout le temps en forçage et en domination d'un autre qui n'a pas du tout envie de l'être. C'est sans doute pas notre nature profonde d'être comme ça dans cette forme de force, de contrôle et de domination permanente. J'ajouterais que la plupart du travail, entre guillemets, que j'ai fait avec mon cheval, je l'ai fait à pied. Je le tenais, ou je le tiens toujours, avec simplement une corde et un licol éthologique. Et je vais me promener comme ça à peu près n'importe où, parce qu'il a vaincu ses peurs et que maintenant il se promène avec moi dans les petits chemins de campagne et même quand le tracteur passe à côté, il n'a plus peur. Alors qu'avant, s'il y avait eu un bruit pareil, je me serais retrouvée au milieu du champ probablement. Ces relations que tu as eues avec ton cheval et puis qu'on a observées par ailleurs, ça nous a donné envie d'animer des ateliers autour de l'animal enseignant, l'animal partenaire, etc. Est-ce que l'une ou l'autre, Anna, Francine, vous avez envie de nous en parler? Oui, mais je pourrais dire quelques mots là-dessus parce qu'effectivement, l'exemple de Francine, il est très parlant et beaucoup de personnes auraient envie de ce genre de relation, mais ça demande un changement profond de notre fonctionnement ancestral de domination parce que dans ce fonctionnement ancestral, dans ce qu'on a appris, eh bien, on croit que l'humain doit éduquer l'animal, c'est-à-dire le modeler à quelque chose qui est ce qui lui convient parce que nous pensons que nous savons ce qui est bon pour l'animal. Alors qu'en fait, l'exemple de Francine, il correspond à une aspiration profonde que nous avons, nous les êtres humains, qui est de devenir des partenaires avec les animaux, c'est-à-dire quelque chose qui ne joue pas de la domination, mais qui joue de l'écoute, de l'intérêt pour l'autre, de l'empathie, de l'ouverture, enfin toutes les choses que Francine vient de nous partager à travers son vécu personnel. Et donc, nous avons pensé à proposer 3 niveaux dans cette relation différente, dans cette relation où on reconnaît que la coopération est plus importante et plus efficace que la domination pour vivre sur cette terre. Donc, le premier niveau, c'est l'animal partenaire. Et donc là, on apprend justement à observer son animal, on apprend à être dans le moment présent avec lui, on expérimente des choses et on découvre que, il y a des éléments de cette relation, quand on les a vécus autrement, qui nous bénéficient aussi dans nos relations diverses avec les êtres humains. On se décentre. Je ne sais pas, Francine, si tu veux dire quelques mots là-dessus, sur l'animal partenaire, puisque c'est comme ça que tu as commencé, en fait. Et je pense qu'on devient beaucoup plus humble quand on fait ça, parce qu'on se met au même niveau que l'animal. Et si on a cette ouverture d'esprit, effectivement, on change de perspective et on s'enrichit. Et je trouve que ça, c'est quelque chose de très, très important qui nous aide à évoluer. À partir du moment où on se rend compte qu'on peut apprendre de l'animal, c'est un processus qui ne va jamais s'arrêter. Parce que chaque jour, on apprend des choses différentes. Chaque jour est une opportunité de découvrir quelque chose de différent. Et l'observation, c'est quelque chose qui, finalement, c'est un outil très simple, mais que beaucoup de gens ou beaucoup de personnes n'utilisent pas. Ce n'est pas leur réflexe naturel. Et quand on observe, on se rend compte que observer, c'est par la vision, par la vue, bien sûr, mais c'est pas seulement ça, c'est écouter, c'est sentir les différentes odeurs, c'est faire refonctionner nos sens qu'on a un petit peu oubliés, et ça nous rapproche de la nature. Donc c'est vraiment un ensemble de choses qui nous reconnectent à nous-mêmes et qui nous reconnectent avec la nature dont on est issu. Donc, c'est assez profond, finalement. C'est ça. Donc, on commence par l'animal partenaire, c'est-à-dire on observe et on expérimente des choses qui sont de l'ordre d'un nouveau type de relation de partenariat, évidemment, puisque le titre, c'est l'animal partenaire. Et puis ensuite, on passe à l'animal enseignant, où là, on accepte que l'animal peut nous enseigner des choses. Donc, c'est la deuxième étape, le deuxième cursus qu'on propose, qui est donc une prolongation du premier, puisque là, on envisage de laisser à l'animal la main pour qu'il devienne notre enseignant. L'éducation ne se fait plus à sens unique, mais elle se fait dans les 2 sens. Et donc, il y a un enrichissement réciproque, comme ce que tu venais de raconter,
Et donc, c'est une application pratique de la coévolution, en fait. Il nous permet de coévoluer plus vite et puis à l'échelle individuelle. Exactement, puisqu'une coévolution d'espèces, ça se fait à travers les initiatives individuelles de chaque personne dans l'espèce ou de chaque animal dans l'espèce. Donc, ça ne se fait que comme ça. Et puis ensuite, quand il y a un certain nombre d'individus qui ont franchi ces pas-là, eh bien, ça fait bouger toute la grande lourdeur d'un collectif. Ce qui est aussi intéressant de constater dans l'animal enseignant, c'est que l'animal, il nous enseigne finalement des compétences dont on a besoin dans notre vie de tous les jours. Et des compétences qui sont finalement très faciles à mettre en œuvre, à apprendre avec l'animal qui est tellement bienveillant et qui ne nous juge pas. C'est aussi quelque chose qu'on apprend dans ce cursus de l'animal enseignant. Absolument. On voit comment les participants évoluent d'une session à l'autre et c'est magnifique de constater que leur ouverture d'esprit initiale, leur bonne volonté pour essayer cette nouvelle stratégie relationnelle leur apporte une nouvelle dimension, un nouveau développement et pour parfois une remise en question profonde. Et cette remise en question, on peut encore l'approfondir avec le cursus qui suit, c'est-à-dire l'animal guide, qui lui est quelque chose où là carrément on accepte que certains animaux particuliers, pas tous évidemment, ont des compétences et une bienveillance spécifique pour nous aider dans notre chemin de vie. Oui, nous donner des informations ou un regard. Et c'est vrai que ce changement de regard, comme vous le dites, il ne s'agit pas de passer de la domination à la soumission, mais en tout cas d'un rapport d'équivalence qui permet d'apprendre les uns des autres, comme on peut le faire avec nos collègues, avec nos conjoints, avec nos enfants, nos amis. Et ce qu'on voit, c'est que ça permet d'ouvrir effectivement des portes et des champs que les gens n'auraient pas imaginés au départ, et ça fait tomber beaucoup de barrières, beaucoup de freins. Et finalement, des gens qui étaient bloqués sur un champ de leur vie se retrouvent en fait libérés. Et c'est d'autant plus intéressant de faire ça avec des animaux qu'effectivement, comme tu le dis Francine, ils ne sont pas dans le jugement et ils sont bienveillants, mais en plus, ils ont du temps pour nous observer, donc ils voient plein de choses. Exactement, ils savent beaucoup de choses sur nous que nous ne savons pas forcément clairement sur nous-mêmes. Et donc, cette domination ou soumission, c'est les deux faces de la même pièce en fait. On passe de cette pièce-là à un autre modèle de fonctionnement qui est celui de la collaboration, de la coopération. Et on sait bien que c'est un modèle gagnant par rapport à la domination et à la compétition. Surtout quand le monde est complexe, qu'il est chaotique, parce que la domination qui va avec le contrôle, ça marche que dans un monde qui est très très stable. Et encore, ça marche pas très bien, mais juste ça peut à peu près fonctionner dans ce cadre-là. Alors imaginez qu'il y ait beaucoup plus de gens qui fassent ce genre de cheminement, que ce soit avec les parcours que tu proposes, Anna, ou par d'autres moyens. Qu'est-ce que ça pourrait changer dans nos relations avec les animaux, dans nos relations avec les humains et dans la vie sur la Terre ? Alors, pour ma part, je pense que ça serait une révolution totale. On passerait de Darwin à quelque chose de complètement nouveau, puisque la domination prend sa racine dans la nécessité de survivre. Elle a été utile à notre espèce, puisque l'humain physiquement est vulnérable par rapport aux conditions de vie de la Terre. Mais au XXIe siècle, eh bien, nous sommes dans l'Anthropocène, donc l'être humain a fait beaucoup de progrès pour survivre ici. Nous avons toutes sortes d'outils à notre disposition. Et on n'est plus obligé de vivre dans la peur comme on l'a fait à l'époque. Donc, nous pouvons commencer maintenant à essayer la créativité, l'ouverture, etc. Puisque ça y est, nous avons fait la preuve que nous sommes capables de dominer la planète. Donc, arrêtons ces habitudes
que nous avons acquises, voilà, et que nous perpétuons par ignorance ou inconscience. Donc, il faut se rappeler que le fonctionnement de l'humain sur la Terre, ça vient de la peur qui dicte un mode de vie crispé, qui est enfermé dans des limites. Nous avons gagné la guerre, donc maintenant il faut arrêter, sinon on va détruire tout jusqu'à la fin. On ne peut pas survivre sans les autres. Les sudistes n'ont pas pu conserver le mode de vie quand leurs esclaves ont disparu, c'est exactement la même histoire. Donc il y a des romans de science-fiction qui explorent ces relations différentes. Il y a des romans, par exemple, Colère de Denis Marco, qui m'a beaucoup marqué, où des animaux prennent le pouvoir sur des humains. On se rend compte à ce moment-là, en lisant ce genre de choses, de l'étendue de la maltraitance que nous avons causée, puisqu'elle est montrée à l'envers. Et nous pouvons, j'espère que de plus en plus de gens vont avoir cette conscience qu'il est possible et tout à fait acceptable. C'est pas dangereux de sortir de la domination. Au contraire, c'est très satisfaisant. Et donc, que nous avons la capacité, les ressources pour développer des relations différentes, de s'intéresser à ces altérités que sont les animaux avec respect, le respect qui est dû à tout être vivant, même s'il n'est pas humain. Et avec la curiosité qui nous caractérise, eh bien, nous pouvons essayer des nouveaux modes relationnels. Donc, on a 2 outils très intéressants qui sont accessibles à tous, l'observation dont parlait Francine et la communication intuitive qui nous permet éventuellement, pour ceux qui le désirent, d'aller comprendre ce que vit l'animal et d'aller construire en conscience, dans un échange de conscience en conscience, comment cette nouvelle relation peut se mettre en œuvre. Voilà, et donc je pense que ça vaut la peine de s'interroger, est-ce que j'ai envie de continuer dans la domination ou est-ce que j'ai envie d'essayer autre chose avec ma créativité. Là, on voit effectivement qu'est-ce que ça pourrait donner comme monde, comme relation. Ça pourrait nous amener à quoi si on va encore un peu plus loin? C'est quoi le rêve derrière que vous portez toutes les deux, toi, Francine et Anna? Francine, je te laisse parler un peu. Bon, moi, déjà, pour compléter un peu ce qu'Anna disait, je dirais que je pense que ça impliquerait un beaucoup plus grand respect du monde qui nous entoure, que ce soit les animaux, les plantes, les écosystèmes, les paysages. Et ce serait une reconnexion à la nature, mais aussi à notre nature profonde. Et ça, c'est pour moi, formidable richesse de connaissances partagées. Ça, c'est une chose. Le rêve, c'est pour moi que l'humain redevienne un peu plus humble et qu'il redécouvre justement ce lien avec la nature qu'il a fait naître et qu'il la respecte, mais aussi qu'il retrouve des valeurs essentielles de la vie. On vit maintenant dans un monde qui est tellement artificiel, c'est le béton, ce sont les technologies, et puis le vivant, oui, accessoirement, il est là. C'est un petit peu dommage. Et on saccage cet environnement, que ce soit les animaux, les plantes ou autres, avant même de les comprendre, avant même de les découvrir, avant même de voir comment on pourrait vivre ensemble. Et ça, c'est quand même vraiment tellement triste de passer à côté de toutes ces richesses. Donc, prendre conscience que nous, humains, finalement, nous faisons partie de cette magnifique toile de la vie et que nos destins sont liés, tous, on est liés les uns aux autres. Et par conséquent, seul un équilibre harmonieux entre nous permettra de préserver cette toile de vie dans toute sa splendeur. Ça, ce serait vraiment magnifique si on y arrivait. Ça nous ferait un bien fou, on est tellement plus heureux quand on a ce type de lien. Oui, c'est sûr. Et pour moi, je vois aujourd'hui sur la Terre des êtres humains qui manifestent encore des comportements archaïques, comme la tauromachie, qui reproduit le rite crétois du Minotaure. Ça fait quand même plus de 20 siècles que l'histoire a eu lieu, ou les sacrifices d'animaux à fin rituelle. Les Aztèques, c'était avant Jésus-Christ. Donc, l'évolution est très lente, puisqu'il y a encore des êtres qui sont dans des comportements de ces époques-là. Si on la compare à la durée de vie d'un individu, ça paraît interminable. Mais j'ai quand même confiance que l'espèce et que les espèces évoluent lentement, mais sûrement vers une collaboration et vers une émancipation de ces histoires de domination. Donc, on parle beaucoup du respect qui est dû aux femmes avec des mouvements comme MeToo, mais ça fait même pas un siècle qu'on sait que les bébés ont une conscience. Donc, on avance, c'est très lent, mais on avance quand même.
Donc, les consciences des créatures qui vivent dans la matière évoluent à travers un système collectif qui nous dépasse et chacun peut y apporter sa pierre. Donc mon rêve, c'est d'accompagner utilement ceux qui choisissent de se mettre dans ce système évolutif d'une manière active pendant que je suis sur la Terre. Je fais partie d'une immense chaîne de conscience, j'en suis tout à fait... c'est très important pour moi de savoir que je fais partie de cette immense chaîne de conscience. D'autres y ont travaillé avant moi, d'autres continueront après moi. Moi, je vis mon rêve de me sentir à ma place dans ce processus incroyable qu'est l'aventure de la vie. Imaginez que parmi nos auditeurs, certaines auditrices, certains auditeurs aient envie de vivre ce dont vous nous avez parlé, et envie de découvrir cette relation et envie de la vivre au quotidien. Par quoi vous préconisez de commencer? Qu'est-ce que vous les invitez à faire? Pour moi, c'est très simple. Venez suivre une formation avec nous, venez suivre un de nos cursus. Bien sûr, vous pouvez le faire tout seul, mais c'est quand même beaucoup plus agréable de cheminer avec d'autres personnes. C'est très intéressant d'être témoin du cheminement des autres. C'est une source de joie, d'émerveillement. Et quelqu'un a dit un jour, si on aime le vivant, il faut l'aimer jusqu'au bout. Moi, je me dis, si vous aimez votre chien, interrogez-vous sur cet amour, parce que aimer, c'est donner le meilleur de soi-même à l'autre. Respecter son choix, respecter ses goûts, même si c'est parfois pas ce qu'on a envie de faire. On ne garde pour soi, à la fin de sa vie, que l'aventure intérieure qu'on a vécue. Donc, observez vos animaux, que vous participiez ou non à une formation, apprenez à les connaître, identifiez ce que vous appréciez chez eux, comment vous pouvez faire évoluer votre vie pour incarner à votre tour les qualités dont ces animaux sont porteurs. Ça, c'est déjà une très bonne chose qu'on peut faire tout seul chez soi. Et puis, si vous choisissez la voie de la communication intuitive, eh bien, apprenez ses aspirations, les aspirations de votre animal, apprenez ses ambitions pour votre relation, apprenez de ses idées sur ce qui améliorerait votre vie. Et à ce moment-là, vous entrerez plus profondément dans le monde de la conscience et petit à petit, ça changera votre vie. Vous vous mettrez sur la route de cette coévolution. Vous aurez mis un pied en dehors de la survie pour participer à la vraie vie. Voilà pour moi le premier pas. Quelques exemples de premiers pas. Et Francine? Ça, je suis tout à fait d'accord avec Anna, bien sûr. Et je pense que des choses très simples qu'on peut commencer à faire au quotidien, c'est observer le monde qui nous entoure et essayer d'adopter d'autres perspectives, de se mettre un peu à la place de l'autre, qui que soit cet autre, que ce soit son chien, son chat, son cheval, un autre humain, n'importe. Ça ouvre énormément de possibilités et ça crée beaucoup de joie de se rendre compte que peut-être on comprend des choses qu'on n'avait pas comprises jusque-là. C'est une découverte. Et se lancer dans ce processus, c'est quelque chose de fantastique. Oui, il y a vraiment quelque chose de très simple qui est la curiosité, en fait, dont tu parles, Francine. Remplacer le jugement par la curiosité. C'est à la fois très simple dans l'idée. Pour certaines personnes, c'est difficile parce qu'ils sont tellement dans le jugement. Mais en fait, ça change toutes nos relations. Je me souviens un jour, on m'avait dit, mais comment tu as fait pour que tu aies tellement de projets dont on t'avait dit qu'ils étaient compliqués, que ça prendrait des années, que les gens ne voulaient pas. Puis en fait, en quelques jours, quelques semaines, ça a été réglé. Et quand j'ai cherché à ce que j'avais fait, j'en ai déjà parlé dans un autre épisode, la seule chose que j'avais fait, c'était d'être curieuse de comment ils faisaient ce qu'ils faisaient et pourquoi ils pensaient ce qu'ils pensaient, quoi. Sans juger ce qu'ils pensaient ou ce qu'ils faisaient. Et c'est vrai, quand on est dans cette posture-là, alors pour certaines personnes, c'est spontané, naturel. Pour d'autres, ça va être un peu un travail, mais ça va être... les premières fois, ça va être un petit peu un effort de se dire, OK, j'arrête de juger, je regarde, j'observe. Et puis progressivement, ça peut devenir une habitude. Et c'est vrai que ça change. Ça change vraiment immensément la vie. Parce qu'on peut faire tout avec cette joie d'enfant, vivante, vibrante. Et puis quand on est avec cette vibration-là, c'est tellement plus facile de rentrer en communication, en connexion, en fait, tout simplement avec le vivant. Ça me fait penser à une tortue qui peut être dans la peur et vivre sous sa carapace. Et à ce moment-là, ben voilà, elle survit, mais le monde lui passe au-dessus, elle se rend compte de rien. Et donc, passer de la peur à la curiosité, eh bien, c'est sortir la tête, essayer d'avancer une patte et puis aller voir ce qui se passe autour. Même si on n'y va pas vite, on y va et c'est plus intéressant. Ça fait une belle conclusion, mais il y a peut-être quelque chose que vous aimeriez dire l'une ou l'autre avant qu'on conclue cette conversation? Moi, c'est bon. Vas-y, Francine. Moi, c'est bon aussi. Je dirais simplement merci d'avoir cette opportunité de partager cela avec un plus grand nombre. J'espère que ceux qui écouteront le podcast, ça leur donnera des idées, ça leur donnera cette curiosité, justement. Merci à toutes les deux, Anna et Francine.
Si vous voulez lire les livres d'Anna Evans ou de Francine Goffaux, si vous voulez participer à leur stage, si vous voulez en savoir davantage sur elles, sur leurs publications, sur leurs actions, vous trouverez, comme d'habitude, toutes les informations utiles dans la description de cet épisode. Ce podcast n'est pas seulement le mien, c'est aussi le vôtre, c'est le nôtre. Si vous voulez contribuer, intervenir, proposer, contactez-moi. Si vous avez aimé cet épisode, partagez-le autour de vous, mettez des étoiles pour le noter et abonnez-vous pour ne pas manquer les prochains. À très bientôt.